Haino hai paisok. Kok se thamani. Belai kheno important kok. Kaisa kaisa je kok thaisa thaisa je salangmani, o kokrokno chwng muitu narwgwi chwng bwskango agulainai, hai khe chwng choba kwplainai. Chwng saimano takhukrok, 70 71 bosor romwi chwng joto party khlai laikha. Chwng kebo keboni sejak thai kwrwi. Tangwi hwnkhe chwng tini age thanai jorao chwng vote ri hoino bui MLA wngkha, vote ri hoino bui montri wnglaikha, vote ri hoino bui neta wnglaikha. Phiyaba borok tini chini dophani bagwi permanent solution rinani bagwi hinwi borok chwngno Tipraland rinani hinwi, Tipraland swnamnani hinwi je chwngno logi tiphaikha, sara Tripurani Tiprasarok joto thansa kwlai chwng chini borom gwnang sir logi rilaikha. Phiyaba 2018 election phaimani yagulo tini joto MLA wngnai, IPFT ni, BJP ni wngthung, kebo chini Tiprasa bai khorang liya, chwng proman nugwi thangkha, 4.5 bosor wngwi thangkha assembly o khoroksa phano MLA montri chini Tiprasa ni bagwi permanent solution rinani bagwi kebo khorang rimani kwrwi kho. Aboni bagwi tini o jorao chwng belai no kwpal kaham. Chwng aswk bosor romwi 184 jona rajani bongsoni kok samang, samang, samang tini chwng oro sokphaikha. Phiyaba, tini 184 jona rajani bwthwi, tini 186 jona raja, tini o birman ma tongman jorao, tini buibai satukjak tongman jorao, buibai tongthang sengjak tongman jorao, tini chwngno phiyoknani bagwi tini thong thong bwchai tini logi riphaikha. Aboni bagwi chwng chini bubagrano chwng belai belai kheno hambai rio, chini bubagrano khulumbo. Tini omono uansuk tai takhurok. Kwbangma borok question khlai mano chini bubagrano, even khlaio. Tei chini borok bwrang jebo sai thangkha. Bubagra tamni question khlai hwnkhe, agi chwng khaphangno kwrwi, agi raja borok tong hinwi question khlaio. Agi norokno khlai hini nono sujuk rikha ble, nono logi rikha ble, norok khlai maya hwnwi tini bubagra tini bwsai ma phaikha. Norok khlai maya hwnwi tini bubagra chini dophano phiyokna bagwi tini sak hamya twi phano tini bo tini bwsai ma phaikha. Aboni bagwi chwng belai kwpal kaham hinwi uansuk tai si ble. Aboni bagwi tini o jorao chwng ang obono sanani muchungo, tini o jorao chini leader rok, tini bubagrano je opposition tongnai rok sejanai rok ang sanani muchungo. Nwngbo khoroksa Tiprasa, nwngbo khoroksa o hani bwsa, nwng tini o jorao nwng bubagrano sejagwi, tini Tiprasa bai Tiprasa sejalaiwi, nwng tini oro kalaiwi, tini oro hamya hinwi salaiwi, walai tongnani jora ya takhukrok. Jora belai kesepjak, jora chwngno nasingya, jorano chwng riphirwi ma khasingnai. Tei thani chini borok bwna president sai thangkha, 2026 hwnkhe chini tamo chini bipodo tong. A bebak no srai srai khe sai man thangkha. Aboni bagwi tini chini bubagra, je leader no bui rang bai bo pai manya, mai bai bo pai manya, ain bai bo thoki manya, kok bai bo mechil manya. Omo hai leader tabo chini bubagra chini loge tong khe, chwng o jora joto Tiprasa tini thansa hwnkhe, chini Greater Tipraland chobano tei kebo kasina rwmaliya. Aboni bagwi tini o jorao buini dophani borok, tamo BJP wngthung, tamo Congress wngthung, tamo CPM wngthung, joto thansa wngwi tini bubagrani chobano kasina bagwi joto tiyar wnglaijak. O jorao chwng tumung jani Tiprasa joto thansa hwnkhe, bubagra logi hwnkhe, Greater Tipraland chobano tei kebo kasina rwmaliya, amo srai srai nugwi thangkha. Aboni bagwi tini chwng poriskar nugwi tongo je thanai jorao Sudhir Debbarma song je MLA yakarmani bwswk balok kha ba, khub hwnkhe 5-6 mas wngkha. A 5-6 mas wngma se tini khe uponirbachon khaiwi buini khe develop wngya ni kirijagwi logi logi election khlai mano hwnkhe chini ADC village committee election khai 2 bosor wngwi thangkha, tabuk khlaijak khu. Nai chwng saiman ble BJP rok sao, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas hini. Nai tumung je nwng sabka saath, sabka vikas hwnwi khlai di. Aboni bagwi हम BJP वालों से यही कहना चाहता हूं, हम तिपरा मोथा बीजेपी से डर नहीं लगता, बीजेपी तिपरा मोथा से डर लगता है। इसीलिए आप लोग अभी तक चुनाव नहीं करवाया। आप लोग के पास इतना ही ताकत है तो ADC village committee election करके दिखाइए, ताकि हम लोगों को पता चल जाएगा कि इसका पास कितना दम है। Chwng abo poriskar khe sana muchungo tini BJP rokno. Aboni bagwi kwbangma BJP ni khoroknwi khoroktham neta rok tamni bo speech ri hwnkhe, "Are Tipra Motha chikon tiya se bla, Tipra Motha tamo samung nangnai tong." Tipra Motha chikon tiya wngwi mano, kintu Tipra Motha thansa tongo, Tipra Motha phan tongo, Tipra Motha bubagra tongo, Tipra Motha thansa ni khorang tongo, Tipra Motha thansa ni phan tongo. Aboni bagwi tini BJP rok tini kirijagwi tongo. Chwng poriskar saiman ble, aboni bagwi tini o jorao chwng obo sanani muchungo chini bubagrano norok jeswkphano kelengwi buini dophar kasuna naithung, tei kebo kasui maliya, chwng Greater Tipraland dakti swnamnai swnamnai, chini bwskango chini choba kwplai wngna bagwi tini thangwi tongo. Aboni bagwi chwng Abono ang bar bar sana muchungo. Tini watwi phaina swkang khe nokha chumui budul budul wngwi nokha maksai phaio. Na chwng sai mano, watwi phaina naikha. Basa basa hwnkhe ba nogo mai lamjak tongkha mai rosa di hinwi salaimano khwnao. Basa basa khe nokhlao ri rok kwran rok, ri kwran rok di hinwi khwnamo khwnao. Aboni bagwi buini dopha rok bo tini alert wngwi tong ble. Tini Greater Tipraland choba wngna, choba o kwplai wngna thangwi tongo. Chini bubagra thansa khlai chini choba kwplai wngna thangwi tongo. Aboni bagwi buini dopha rok joto salai tini o goramo takla song tini press meet khlai chini bubagra sejalai tonglai ble. Aboni bagwi ang request khlaina muchungo. Tini Tiprasa wngkhai bubagra logi first phai sidi. Nwng CPM phano khlai tongdi, Tiprasa wngkhai nwng bubagra logi phai de. Nwng tini BJP phano khlai tongdi, nwng tini Tiprasa bubagra logi phai de. Nwng tini Tiprasa wngkhai BJP, Congress khai tongmano, Trinamool khai tongmano, Tiprasa wngkhai nwng bubagra logi first phai sidi. Tangwi puila chwng Tipra Motha jotto thansa wnglaiwi bubagrani logi wnglaiwi chwng jotto pal khlai chwng Greater Tipraland swnamwi chini ha chini odhikar wngwi pailai granai swkang. Aboni oro nwng CPM man khaidi, Congress man khaidi, BJP man khaidi, kuno problem kwrwi. Tangkhe chwng permanent solution wngmani yagulo nwng jesaphan party khlaidi, abo kuno problem kwrwi. Aboni bagwi tini chwng sanani muchungo, tini bubagra, bo khoroksa rajani bwsa, raja, bo tini kosto tamoni wngsiya, bo tini obab tamoni wngsiya, phiyaba tini chini bagwi bo tini aswk life no sacrifice khlai tongo. Bo tini chana nwngna jorao chaya, thuna jorao thuya, tini takhuk bukhai malai, buma bupha bai kok sai tongna jorao bui kok sana jora kwrwi khlai chini bagwi choba khlai tongo. Tini bolong malong guriwi, hapung hathai kawi, buphang buphang kawi, tini satung watwi hiyawi, tini sakno aswk sacrifice khlai tongmani hwnkhe, chwng Tiprasa rok tini o jagao thansa wngya hwnkhe, chwng hai odom jati o prithibi o kunu jaga rok tugui manglak hai se. Aboni bagwi o jorao chwng bo kotor bo chikon, bo mature bo immature, bo kwtal bo kwcham, ang se rwngo bo se rwngya hinwi chwng khalai jore takhukrok. Chwng o jorao thansa wng rwrwk, bui teibo chwngno kirijak rwrwk. Thansa wng rwrwk, bui teibo chwngno kirijak rwrwk. Aboni bagwi se tini Tipra Mothano sob somoi target khlai tong le. Aboni bagwi tini BJP rok bubagrano tamo hin, bubagrano Maharaj ji, आप उज्जयंती place ले लीजिए, फिर भी, but आप Greater Tipraland demand मत कीजिए। Tini bo tei sai tongo, nini mohor nai bini bubagra, nwng Greater Tipraland ta sani. Nwng Rajya Sabha ni MP nadi, Rajya Sabha ni MP nawi kendra montri wngdi, tobo Greater Tipraland ta sandi. Bubagra tamsa, ना, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मुझे सिर्फ अपना लोग के लिए अधिकार चाहिए, political rights चाहिए, fundamental rights चाहिए। Nge tini omo hai chwng leader boro mankha ba? Je leader no rang bai pai manya, je leader no mai bai pai manya, je leader no ain bai mechen manya, je leader no kok bai thoki manya, omo hai leader chini bwskango tongwi tongo. O jaga chwng joto Tiprasa rok tini logi rina simi si. Bubagra chini thani mungsa sanya, rang sanya, ri sanya, mungsa sanya. Bubagra tamsa norok thansa simi se wngdi. Hakhe chwng chini hao chwng jeha Tiprasa hini sinijak phinai. Chwng chini hao Tiprasa no jeha kwplai phinai. Omo simi chini bubagra sai tongo. Aboni bagwi bubagra bar bar sai tongo. Tini o jorao chini joto leader chwng thansa hwnkhe, joto Tiprasa thansa hwnkhe, chini Greater Tipraland chobana tei kebo kasinani maliya. Phiyaba, tini bubagrano rang bai bo pai manya, phan bai bo pai manya, kok bai mechen mengmani bagwi, tini bubagra bahai khe mecha, chini thansa no bahai khe subruna hwnkhe newspaper tei doini Sendon Potrika Protibadi kolom tei fake news swi swiwi tini chini borokno hoirani khlainani kaisa bongni chokranto choli tongo. A chokranto no chwng ma bujinai takhukrok. Tangwi hwnkhe thani newspaper sio, Tipra Mothani aat jona MLA, aat jona MDC, Tipra Mothani aat jona MDC, borok thani hwnkhe BJP o join khainai tongo. Bo MDC Tipra Motha join, Tipra Motha yakarwi BJP join khainai bumung sade. Ta hwnkhe sarakya. Tatal sibile bo to, aboni sarakya. Aboni ang sanani muchungo, je omo hwnkhe opoprochar khainai, newspaper sanani muchungo. Obo agi 2000 sonni MDC ya. Obo Maharajani MDC. Oro kebo yakarwi thangya hai se. Tumung jeno kebo tumung jodi MDC Tipra Motha yakarwi BJP join khaikha hwnkhe bini bomor bukte ko abo chini lukurok nainai hai se. Aboni bagwi chwng joto tiyar ma tongnai. Chwng oro kebo rajniti khamjagwi thwngnani phaiya. Chwng joto sacrifice khe chini bubagra samplio tongwi choba ongkhorwi kha baksa phan baksa yak baksa choba khlaiwi chini dophano permanent solution khwlangna bagwi se phaio. Aboni bagwi chwng o jora samung salbai newspaper simani aboni jora jora khe ma uansugo pa. Chwngba tabuk chini Honorable CM wngthung, Honorable Deputy CM wngthung, joto Honorable EM, joto Honorable MDC, joto leader wngthung, samung bar kwrwi chwngha tabuk ba buini ogo Bangla potrikani bogo basing se chwng. Daily se bung si tongnai, tini phuna omok pho, tini phuna omok song pho, obono kunu tini chwng khunju tati, soi kok hwnkhe, Bubagra tamo sai tong, Bubagra tamo khlai tong, Bubagra tamo dagi tong. Abo simi naisidi, hai khe chwng thansa wngwi chwng o hao kwplai wngnai nai. Thani jorao chwng nukha ble, chini Bubagra, o dino recently, salni saltham swkang, bo airport o land khaiwi, kaisa VIP room bo, bo achugwi, bo kaisa bini luggage naising tongmani se. A jagao BJP ni montri rok phaijak a jorao, nge same room o achukha, amo bai se BJP ni IT se tamni o officer ye Bubagra no photo click sa bui hawi se, iko Sonar Tori o, chini Bubagra ba BJP rok bai meeting khlai tong tepu. Hingke amswk bo buka kwrwi bwle dunia o. A jaga o uklogo screen o ore display wng tongo. Boarding time is, airport bisingo je display wng tongo. Hingke ba round khlai buya buri jakha bwle omo da Sonar Tori hinwi. Aboni bagwi public o tak buka liyo, public tak belai kheno smart hai se. Tak nang khai nwng si thokai jana public bai, nwng tei public thokai mali hai se. Ang bai Bubagra no ba, Bubagra ba Sonar Tori o achugwi ba BJP bai kok salai tong de hinta. Abo already display tong le. Airport e boarding time o, Delhi ni time se, Guwahati ni time se, hini already screen display tongo. Nwng le bahai kai, nwng a jaga o Sonar Tori o achugwi BJP meeting khai tongo, obro se khlai rwkha ba. Abono sijak le. Nwng jesa phano tatal thokai de, nwng jesa phano sorojontro khai de, nwng tei Tipra Motha nwng tei swbai mali yo. Tamni hwnkhe o jaga chini Bubagra tongo, chini Bubagra kubui ni choba tongo, chini Bubagra kubui ni phan tongo, chini thansa ni khorang tongo. Abo bai tini obo sana muchung takhuro. Tangke tini o jorao chini Tiprasa bai Tiprasa party torlaiwi, phan sotolaiwi, bulaina tolaina kono dorkar nangya. Tini melan ma to BJP bai CPM wakhalai hwnwi chwng oro phai wakhalaini kok diba. Chwng Tiprasa bai thansa ma tongnai, buni borok jesa bangla tongthung. Chwng bai chwng walai manu khangkai. O Tumra Banglani gorango tagra so tongthokjago. Borok press meet khai mani laio. A sujukno kunu dino tari di haisi. Chwng Tiprasa, chini sinimung, ani sinimung, nini sinimung, jotoni sinimung. Chwng Tiprasa wngna nangnai. Chini sinimung party waisa, bo Tipra Motha khaio, bo BJP khaio, bo Congress khaio, omo phuna IPFT khaio. Omo chini sinimung ya. Chini sinimung tamo hwnkhe, chini sinimung hwnkhe chwng Tiprasa, o hani bwsa, chwng rajani bodol, chwng rajani bwsa hinwi chwng sinjakna nangnai. Aboni bagwi o jorao chwng joto thansa khe choba hor hwnkhe chini Bubagrani chobano tei kebo kasunari maliya, chwng o hao kwplai wngwi Greater Tipraland chwng dakti dakti mannaino mannai. Aboni bagwi Bubagra sai tongo, norok tei bisi din naising nangliya. Tei 7-8 mas norok kharogwi nasing de, tei 7-8 mas norok thansa tong de, hakhe norokni je manthai tongmani, norok je satok je tongmani, norok je justice maya tongmani, ang bebak norokno kwlangwi thangnai, abo permanent solution kwlangna bagwi chini Bubagra tini chini bagwi sak thari tini chaya nai khe chai tongwi tongo. Tei omo norokno ang muitu khainai mo takhuk song. Tini thanai election, ADC election sajak swkang, chini Bubagra Mohanpur SDM office o, chini Bubagra sila bai kokhe attack khlaikha, chini Bubagra no attack khlainai no kebo romwi jela damani chwng nukya kho eba kheb khnaya kho. Phiyaba recently Sudhir Barmani attack khainai no khai loge loge romwi jela dakha ble. Gabon bagwi ang sana muchungo, chini Bubagra se justice mangraya, chwng haino Tiprasa tei justice manai de. Maya, aboni bagwi Bubagra sao, chini ha chini sason wngna nai, chini ha chini odhikar wngna nai, aboni bagwi chwng Bharat ni Songbidan mutabek, Article 2 and 3 ni mutabek, chwng oro Greater Tipraland chwng swnamnani nangsinai. Aboni bagwi tini Bubagra, tini sara prithibi gurwi tini chini bagwi khorang ri tongo. Tini no recently je social media o tongnai, active tongnai rok norok nugwi mankha na, chini Bubagra je Bigyan Bhavan o je Delhi o kok samani, Delhi kwlwi ri, kwlwi ri, kwlwi ri. Tangwi. Chini Bubagra aswk giyan gwnang, aswk buddhi gwnang, aswk maya gwnang, aswk phan gwnang, chini bagwi choba khlai tongo. O jorao chwng Tiprasa just thansa wngnani simi si. Chini Bubagra je kok samani, je phwrwngmani, bo obo swrwngwi rwngmani ya, bini thani obo automatic tongo, bini sagi Ishwarni phan tongo, je borok Ishwarni rupi Ishwar tabuk chini bagwi. Aboni bagwi o jorao chini Bubagrano chwng just joto Tiprasa logi rwngkhai, chini Bubagrani chobano tei kebo kasui narwk maliya. Aboni bagwi tini Bubagra kwbang torsa phai tongo. Ano ang tei modi khai sanni muchungo. Chini Mokrai kamio, chini takhuk bumsani jaga segwi, tini a jagao, tini Biplab Deb song, a jagao jaga segwi, bongni moila sitra jaga swnamnani bagwi borok chesta khlaimani. Kintu khlaimaliya. Tang khlaimani hwnkhe thansa tongmani bagwi. Chini borok to satogo satogo. Chwng chini borok to satogo se muitu khlaina nangphiro kisa. Tang hwnkhe thanai jorao chini CAB ni bill kasulai Dosram kamio chini takhuk kokjaka, chwng abo justice maya. Chini Montri Rai kami bwtharjaka, abo chwng justice maya. SI Durga Chandra Ragon bwtharjaka, abo chwng justice maya. Chini fireman Biswajit Debbarma bwtharjaka, abo chwng justice maya. Aboni bagwi chwng sanani muchungo, chwng kuno jatini khilaf ya, kuno rajnetani khilaf ya, chwng kuno dhormoni khilaf ya, chwng chini songbidhan mutabek, chini odhikarni bagwi chwng Greater Tipraland sano, o Greater Tipraland chwng dakti dakti ma rinai rinai, chwng jodi thansa tongkha hwnkhe chwng dakti dakti no mansinai. Aboni bagwi chini bubagrano je buini dopharok tumo jodi hanang pinang khaiya hwnkhe, buini dopharok tumo jodi chini borok kebeng kha hwnkhe, chwng joto Tiprasa thansa khlai chwng chini bubagra defend ma khlainai. Aboni bagwi chwng o jorao chini bubagra hai je leader, strong leader, chini Tripura o to kwrwi kwrwi Bharat hao se chwng lekhai mano. Loma leader chwng bwskango ma tong chwng belai kwpal kaham se belai. Tei Bharat o karwi buini desh bidesh o thangwi chini bubagra Greater Tipraland bai kok sayo. Chini bai khorang wngwi tongwi o jorao buini dopharok bai chini bubagra harwi kirima kheto ma jawi tini kwlwilai tongo. O jorao chwng just thanjakna bagwi simi se. Aboni bagwi baksa baksa leader rok ageo chwng logi rima tongo. Khe nongo chini o amchai ba aborok logi to tong saimiya. Agi khe tamni phwrwng rwkha. Jekunu dialogue maya phano Bangladesh go back hinai le thaisa le phwrwng rwkha hai si o leader bo. Hwnkhe tabuk Bangladesh go back hinai ba tabuk boro tongba BJP o se bwle. Tipra Motha Bangladesh go back hiya bwle. A je BJP tongnai bo se Bangladesh go back hina tabuk. He ba? Hwnkhe abo sanani muchungo nwng chini bubagrano jephuru Khumulwngo thangphuru dagar kha, khukti musuka, thanai je gotrangma jorao, a jorao just norok uansugwi naidi. Chini bubagra se go back hino. Ha? Chini hani bubagra, o hani bubagra, bono se go back hino hwnkhe, nwng tesa BJP thangnai se Biplab Deb hwnkhe, dormo dora khai kwbak tongwi hwnkhe, sabo tatal sabo kubui chwng si tongle. Abono sanani muchungo, समझदार को बस इशारा ही काफी है, बोलने का कुछ जरूरत नहीं है। Nwng tini bubagra go back hino, tini o Biplab Deb no thangnai dormo dara khai kwbak tongwi. Hwnkhe chwng saiman ble, sabo tatal leader, sabo kubui leader. Abono sanani muchungo, tabuk hwnkhe, ai khe Bangladesh go back, tabuk khe tam hin, Bangladesh come back. Tabuk khai. Abo khe, ai khe tamsa, our land, our rights. Ai khe, tabuk hwnkhe, our land, other rights. Hai ble, abo bagwi chwng sinani nango, chwng joto leader no respect rio, joto leader no hamjago, chwng kebo kebo ni sejaya, phiyaba kubui no chwng cherwi ma sarani hai se. Aboni bagwi chwng obono, ang obono bar bar muitu khlaina muchungo. Leader, joto leader kaham, chwng joto leader no hamjago. Phiyaba leader ni bisi leader tongo. Je leader, joto leader no twi kha baksa, phan baksa, yak baksa, yapri baksa hinmani hwnkhe o hao khoroksa leader tongo. Omo kha chini hari bubagra Maharaja Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya. Ani bagwi o jora chwng belai kwbal kaham, belai kheno khatungjaknai kok. Ani bagwi ang specially chini sikla chalaino ang muitu khlaina muchungo. Takhukrok, norok uansukdi. Chini Tipra hani je moila ongkhor thangmano hwnkhe, je nesa ongkhor thangmano hwnkhe, o Churaibari kasui narwgwi rio. Phatar hani drugs phaimano hwnkhe, dogo khulugwi Tipra hao tubui phaio. Nai bobo nesa mukto da, nesa jukto da. Abo chwng uansuknai kwlai ble. Ngo tabuk Tipra hani je nesa ongkhor thangmano hwnkhe, kasui narwgwi rio. Tipra hao hapai man hwnkhe, kas kas ye dogo phiyogo se drugs tubui phai hwnkhe, abo sakno butharnani bagwi target nai tong. Chwngno buji ble. Chini Tiprasa sikla rok butharna bagwi bo target chongwi tongo. Aboni bagwi chini Tiprasa sikla rok belai husiar ma tongnai. Tabuk buini dopha naharmung tamo. Chini jubok somaj o dos dos khai tongo jodi buthar sebek hwnkhe o dopha tei mwthangjak liya. Aboni bagwi chwng uansuk nangnai. Borok bo rotom phaikhai, borok bong sachuo. Teisa rotom phaikhai, borok bong sachuo. Hwnkhe a buphang tei buphang tor mansinai ba. Amo hai khe jubok somaj hwnkhe chini dophani bekereng, chini dophani phan, tamo je jubok somaj sokormoi mankha hwnkhe buini dopharok chwngno mechenwi mannai. Aboni bagwi chini somajo jubokrok kaham kaham wng phaima jorao tabuk buini dophani sili tongo. Chwng kunu dino drugs samui da manba, chwng drugs kubuni hani tubui da manba. Buini dophano chwngno drugs tuni phaio, chwngno chario, ola kha chini sikla chalrok kai, buma bon siniya, yaha bumano butharai, hai khe sak suicide khe thinai, hai khe sikok mani khogwi bui buthar khe thinai. Hai khe chini dopha ta choli tongmani chini sikla chalrokno. Aboni bagwi chwng belai kheno husiar ma tongnai, chini o drugs ni hoite chwng yoknani bagwi chwng amchaini lukurok joto nijini sakni nokni bwsa wngya phano chwng thung, ani bwsa hinwi chwng maya nangwi jotono chwng husiar khe ma tongnai. Aboni bagwi tini o jorao tei bisi din leliya chini bubagrani je chobano kwplai wngnani bagwi. Tini BJP rok kheto ma kwlaijakmani bagwi tini ADC village committee ni election khlai rwya tongo. Abo to poriskar, tei kono san nangliya. Moi jodi aswk nwng Tipra Motha ni kiri hwnkhe, 2 bosor wngwi thangkha, nwng chini public ni rights nwng violate khlai tongo, nwng chini public odhikar nwng segwi tongo, nwng to election khlai nangmani ble, nwng to sai tong ble, sabka sath, sabka bikas, sabka biswas hini, nwng boro sabka sath, sabka bikas wngkha ba? Nwng tini town bono hwnkhe, nwng tini election seat khali khai, by election khai develop khlaina bagwi nwng dakti doi tong khai, chini Tiprasa area o hwnkhe, 2 bosor wngwi election khlai ko, hwnkhe chwng buji tong ble, sabo saboni sato tong, sabo saboni bikas bagwi uansuk. Aboni bagwi BJP rok tabuk belai kheto ma kwlai tongo. Tei chini o amchaio tei BJP ni bwswk mani kwrwi khe chwng marinai hai se. Chwng joto tiyar ma tongnai. Aboni bagwi phainai assembly election o chini oro no hoitebo chwng proti bosor no Pinaki Das no ri waisa vote, Kajol Das no waisa ri vote khlai chwng ma phailai jao. Phiya ba, taklai chini bubagra tamo uansukha. Chini borok se aswk kwbangma ri tongo hwnkhe, tongwi tongo hwnkhe, chwng tamo chini candidate yangnai. Bwskangni assembly 2023 ni election o, o jaga o chwng Tipra Motha ni gwi chini Tiprasa MLA chwng swnam honai no honai, aboni bagwi chwng joto tiyar ma tongnai. Tini bagwi aswk wng situng.